ma yapharo. Tei bisi kwtalni bo norok jotono khakchangma hambai ma yapharo. Tini main point twi social media o ma phaimani hinkhe mose chini Montri Das Para ba Boiragi Dogan bai songchajak kaisa cricket tournament chwng khulokni nai tongo, khulokni thangwi tongo. A tournament khulokmani karon rok khe mono Montri Das cricket tournament hinwi chwng khulogo. Hinkhe Montri Das hinkhe Chuchu, bo thwi thangmani yagulo bo bini bumung bai chini para mura tongmani bagwi chwng bono muitu khlaiwi o tournament no karimani, plus chini tabukni jorao jara naki chwrai khonairok tongnairok borok belai drugs bai bisi hamya lama rogo himwi tongya natwi khlaiwi chwng omo hai khe tournament no khulokmani karon. Bishesh khe chini elaka ba chini para mura rogo omo hai bisi wngya kho, drugs rogo aswk bisi kwle gwdalya kho. Wngphano chwng bwskang rogo teibo chwrairokno active khe tonnani bagwi o tournament no khulokmani wngkha. Chini bisi 2023 paiwi tabuk bisi 2024 o chwng January 6 tarigo o tournament no opening khaina thangwi tongo. Hinkhe chini oro achuk phaijak, ang sakphang hinkhe o tournament ni president, hinkhe yang tongo secretary, yang tongo assistant secretary, hinkhe tei chini joto parani borok rok, borok hinkhe chini o tournament ni committee member rok wngkha. Tabuk khelani niyom rokno ba khelani bahai bahai suggestion rokno sai khwna rwna bagwi ang secretary no jora yapharnai. Belai hambai. Track suit rongnai. Kuno jeans suit, six pocket, butur bai kai allowed kwrwi rongnai. Halai aro tabuk to chwng team rok koita kalai phai bini si ho. Team je kalaimani bini mote chwng group khaknai, group khagwi omo round system khe chwng mwthwngnai. Halai aro khela niyom to ta aro joto sio. Omo umpire rok je umpire ni siddhanto wngnai. Siro kuno ground o kaisa kapha ongya jate chwng committee rok bo tongnai. Jate walai sulai ongya jar khaiwi je umpire rwmani umpire ni siddhanto mote ma wngnai. Halai aro khela niyom to joto sajana joto sio. Higher tongo aro higher chini Korbuk sub division ni baire aro higher char jon ni bara allowed kwrwi wngnai. Iswk no wngnai chini khela niyom. Prize money rok bara? Prize money halai chini first prize to 30,000, second trophy tongnai plus trophy. Plus trophy tongnai, second 20,000 plus trophy tongnai. Halai aro protikta match man of the match dio chini trophy tongnai. Entry fees? Entry fees 2000. Participant bai lanai si entry fees. Oh. Chini entry fees halai 6 tarik last jora wngnai. Halai je phainai halai kharmani jora pho entry fees rwphai maha. Khana meeting tong. Khana. Khana. Niyom no ang kisa sina bagwi clear khe khai sai rwnai. Khelani jara participate khaina muchungnai rok hwnkhe registration fee 2000, hwnkhe per match o ball fee 50 taka. Hwnkhe chini trophy, hwnkhe first prize tongnai 30,000 plus trophy bo tongnai, second prize tongnai 20,000 plus trophy bo tongnai. O tournament no bobo sub division ni rwgwi mwthangjaknai na?